Арсыҥҥыттан Красноярскайга Иван Ярыгин аатынан көҥүл тустууга норуттар кардыларынааҕы саха бөҕөстөрө кыттыылаах турнир буолаары турар. Бүгүн онно күрэхтэһии пресс-конференцията ыытылынна. Салгыы Красноярскайтан биһиги корреспонденнарбыт. Ярыгин турнирыгар буоларын курдук олус күүстээх састааптаах хамаандалар кытта кэллилэр диэн Красноярскай край спордун министрэ Сергей Алексеев иһитиннэрдэ. Туох даҕаны политическай боппуруостар спорт сайдыытыгар мэһэйдиэ суохтаахтар. Ол курдук быйылгы турнирга Америка холбоһуктаах штаттарыттан, Турцияттан, Японияттан, Индияттан, Казахстантан, Монголияттан, Европа дойдуларыттан уонна Африка континеныттан спортсменнар кытталлар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биллэринэн барыта 305 тустуук Красноярскай көбүөрүгэр тахсыаҕа. Для нас этот турнир является одним из самых серьезных мероприятий спортивных, которые открывают наш календарный год. Приятно отметить, что 2016 год олимпийский, и мы этим турниром в том числе можем говорить о том, что открываем и Олимпийский год для Красноярского края, для нашей страны и для наших гостей. Россия спортивнай тустууга федерациятын бочуоттаах президенэ Красноярскайдааҕы тустуу академиятын төрүттээччитэ Дмитрий Миндиашвили пресс-конференция кэннэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын лидера Виктор Лебедев бу турнирга кэлэн кыттара сөптөөх дьаһаныы диэн эттэ. Работать постоянно первым номером, не уступать активность, не парировать, а атаковать самому. Это надо нарабатывать каждый день, каждый час. Вот. Ну, у него сейчас настроение такое. Ну, вот, будет он здесь бороться только в 60 килограммов. Ну, это правильно, чтобы лишний раз вес не гонять. Сейчас не важно, главное ему старты принимать. Старты главное, вот чтобы он был в тонусе. А потом уже, конечно, в своем весе будет бороться. Это, я думаю, что, дай бог, но это тот олимпийский цикл, который должен показать все. Там труднее будет дальше, потому что молодежь подступает. Будем надеяться на его трудолюбие, на его ум, на его душу, ну и нашу совместную работу. Будем, конечно, рады, если он поедет на Олимпийские игры и будет бороться. Бүгүн эр дьоҥҥо биһин сэттэ уонна сэттэ он төрт киилэлээх бөҕөстөр ыйааһыннанар күннэрэ. Сарсын Саха сирин хамаандатыттан Виктор Рассадин, быраата Александр Рассадин, Ариан Тютрин, Николай Охлопков, Ньургун Александров, Владимир Флегонтов, Дмитрий Аксенов, Борис Семенов, Эдуард Григорьев уонна Айхан Антонов көбүөргэ тахсыахтара. Буоларын курдук тустуу сезонун арыйар маннайгы улахан таһымнаах күрэхтэһии кыайыылаахтара Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирэн кулун тутар ыйга Латвияҕа буолар Европа чемпионатыгар кыттыахтара. Степан Посельскай, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Красноярскай.